Ok, mà mọi người nhé, chẳng là sao dân ban like cho được trong Facebook ấy, chẳng nên khi mà xong trình nghiệp xua sao được mấy, nên khi sẽ lên đầm nàng ở home location, cực trình xua một bóng tàng nơi khăn xuống, đây tàng nơi khăn Facebook ở đây, chẳng là sao tàng, nên khi mà mình phê về lìa chân, tế được sao dân ban bạc chạp vì muốn mà bàn và dù đài hãy, chẳng nhưng xong bạc chạm mà đón tiết sẽ nhẹ bóng bóng đài, trong chỗ rung cầm thi dô tình nghĩa cả, mà chả chỉ vật cắm chú ý khi nông kỳ lũng bạn ý, bóng bóng đài ở toàn ban cho được khăn Chrome Telegram bao dân tế, trong chỗ rung chỉ mùi home location สำหรับกรรมที่เด็กกระทำนี้บองบองอาแต่เนี่ยถนนมากรมการงี้หรือก็แต่ตรงตามเพกหรือก็แต่เนี่ยถนนมองเนี่ยได้สกอร์หรือก็จะขาดกันจืดท่าอาจดังไงแต่ตรงจมูกหนึ่งความเย็นนี่โดยเฉพาะนิ่งขยมก็อาจจะขาดไปเลยอยู่ได้จริงนิ่งเข้มส้มกรุบจริงลูกหูสังห้าดำใบปะตอในเวทีการบอกเยิ้งแต่ตรงจมูกหนึ่งยุติเนี่ยการนี่จ้าจังลูกหูลูกหูจมีบสู้ท่านบาทส่งจมีบสู้บาทเอาคนฉันเสียลุ่นมาบาดหาก็ส่งกรุ๊ปจมีบส่วนตลอดบองโอนสิขาดการแต่งอ๋อบาดจิตตีนักระลึกปีจมง่ายจังออกนี่บาดจีบทอมก็ส่งกรุ๊ประบุกรมอื่นในที่สถาปนิกโฮมเดเคชั่นบาดไอสักคำทำบองโอนแต่งอ๋อปฏิสอบสบายแต่งออกนี่หากันทั้งหมดรายการโควิดนี่คือยังพี่เยี่ยมไปในยังบ้านศึกษากันในจราจรยังมีจุดไหนดังกันในจราจรยังพี่เจ้าท่าปัญหาหนึ่งทางบ้านออกสลายตามบรรยากาศศึกษาดีโซ่ชอบจมูกนังการอ่านวัดบาดบองโอนการปิดสัปดาห์มันยังบานเรื่องสมนูยังบานสมนูให้กับบานกิจการคอนเซิร์นรวยบารมีจราจรระหดระดับประจำสมนูให้ยังแรงเมื่อตะคือท่าคือปัญหาลูกคือจะปัญหาได้สำคัญคือลูกอัดนัดในขนมสมัยโควิดบาดฉันคือขนมจำนำระดับประจำสมนูนั้นโดยที่เราคุ้มกับเพื่อนบานไปเจ้าท่ามันเหมือนตะบานชลอยจากออกเต้ปนใต้ยังชี้ยิ้มยกสมนุนนาได้กระทำวิปจิจังบัดสมนุนนาได้กระทำคล้ำหายยังตะบานดับสลายหนึ่งจุดที่หนึ่งการดับสลายบาดองโอนหายช่วงส้มช่วงกระส้มหายบองโอนในขนมวัวปะทอมวยขนมเจ้าน้องวัวปะทอปรามระบาดสิงคโปร์แกเอาทเฟอร์กาจมูกที่นี่เปรียบบานโดยจิกรมกรุษาบาดกรมกรุษเปียถัดเฟอร์กาโดยจิกรมกรุษานี่เหมือนมีในท่ายังโยบองโอนมาว่ายังเฟอร์กาหมวยที่นี่ហើយយើងបាក់យើងពួកដែរមានន័យថាធ្វើការដោយក្រុមគ្រួសារគេចង់សម្ដៅលើតកតងការធ្វើការគឺស្រឡាញ់គ្នាដោយក្រុមគ្រួសារអញ្ចឹងដូចបងស្រឡាញ់ប្អូនដូចប្អូនស្រឡាញ់បងដូចម្ដាយស្រឡាញ់កូនទឹកចិត្តម្ដាយស្រឡាញ់កូនវាមិនខ្ញុំចង់ឲ្យបងប្អូនធ្វើការឆ្លោះមកអញ្ចឹងគ្នាទៅវិញទៅមកឥឡូវយើងនៅក្នុងគ្រាលំបាកនៅក្នុងសម័យកូវីដនេះតើយើងអាចជួយគ្នាអីខ្លះណាយើងអាចជួយគ្នាអីខ្លះយើងអាចបញ្ចេញនៅក្តីស្រឡាញ់ឧទាហរណ៍ថាបងណាឈុងថាបងផនិតបងធូនីនចាស់ឧទាហរណ៍ថាបង3នាក់ហ្នឹងណាបងសមេតមួយចាស់ណាថា4នាក់ចាស់ឧទាហរណ៍ថាតើតើគាត់មានគំនិតអីដើម្បីមកជួយគ្នាយើងនេះនៅក្នុងគ្រាលំបាកនេះផ្ដល់នៅក្តីស្រឡាញ់ថាអូឥឡូវនឹងលក់ដាច់ទេនៅក្នុងសម័យកូវីដធ្វើម៉េចដើម្បីឲ្យលក់ដាច់មានយុទ្ធសាស្ត្រអីដើម្បីជួយគ្នានេះអញ្ចឹងហូមទៅគ្នាសិនបង្កមកជួយឲ្យយោបល់គឺបងប្អូនដែលជួបបញ្ហាផ្ទាល់ផ្ទាល់នេះតើយើងត្រូវដោះស្រាយបែបម៉េចត្រូវជួយគ្នាបែបម៉េចឲ្យយោបល់បែបម៉េចអស់ពីបេះដូងហើយលោកគ្រូកំឿនក៏គាត់មានប្រេចង់ជួយដែរថាតើមានគំនិតអីដើម្បីជួយបងប្អូនណាអូខេហើយពេលដែលបងប្អូនបានគំនិតទាំងអស់ហ្នឹងហើយយកទៅអនុវត្តយកទៅ apply នៅក្នុងក្រុមហ៊ុនរបស់បងប្អូនណាអូខេចឹងដើម្បីកម្លាំងខាត់ពេលយូរខ្ញុំចង់ឲ្យលោកគ្រូកំឿនបើកនៅកម្មវិធីឲ្យបង្ហាញថាតើព្រឹត្តិការណ៍គេហៅថាស្ថានភាពសេដ្ឋកិច្ចស្ថានភាពបច្ចុប្បន្នតើមានអ្វីដែលថ្មីសម្រាប់បងប្អូនហើយមានអីដែលគិតថាវានឹងប៉ះពាល់ទៅដល់នៅស្ថាប័នរបស់បងប្អូនអាជីវកម្មបងប្អូនបាទចឹងក៏សូមគោរពលោកគ្រូកំឿនបាទចូលមកក្នុងសិទ្ធិយោបាទសូមគោរពលោកគ្រូបាទបាទសូមអរគុណលោកគ្រូសង្ហាឲ្យបាទសូមគោរពជំរាបសួរបាទបងបងហើយនឹងបងប្អូនទាំងអស់បាទដែលនៅក្នុងកម្មវិធី Zoom ឬក៏នៅក្នុង Facebook បាទសូមស្វាគមន៍មកកាន់កម្មវិធីពិសេសរបស់យើងគឺតាក់ទងទៅនឹងយុទ្ធនាការបាទម្ចាស់អាជីវកម្មជួយគ្នាក្នុងគ្រាលំបាកបាទហើយនៅក្នុងមួយថ្ងៃពុទ្ធគឺយើងមានប្រធានបទរបស់យើងហើយនៅក្នុងថ្ងៃពុទ្ធនេះគឺយើងដកស្រង់ប្រធានបទមួយគឺយុទ្ធនាការលក់បាននៅក្នុងគ្រាលំបាកបាទអឺបងប្អូនទាំងអស់គ្នាយើងបានតាមពិតទៅយើងបានចាប់ផ្ដើមតាំងពីពុទ្ធមុនប៉ុន្តែឥឡូវនេះយើងរាប់ពុទ្ធនេះថាពុទ្ធទី1ចុះ
đời xa put môn cứ còn đại dương riệp chương prul mà lại nấy cứ dương tham mà sinh dương khả đái chân dương phải chạy từ mệnh tên và chân nơi khả nông ở dạng pp bay này tí nấy cứ khả nhóm chọn bằng hai làng huynh và ông pi ta thật ở vậy tới cứ chỉ cô bầm non bật và cắt đại dương từng ốc niêm một chuông chuông khả nơi tí ni và chân sông khlấy hơi khlấm hơi bật tọa máu bàn dương từ bật thiên bọt đại lạc vũ sông ha bàn chọn ở dương tử. Và chẳng đại xa trong ban chủ nghĩa thay dương mà đào sập đá tim muối dương hai thà sập đá tim muối chẳng đệ tôn nên một thiên là bắt thông mọi dương cứ giật từ xa lụa mà nơi con ông kia làm bạn mà chẳng một thiên là bắt nâng môn đường dương do một trẻ này dùng nick em trong bà chủ nghĩa chun mà đong tiết của đại xa cao pi này giấy kia tim muối cảnh lụa toàn chữ bạc mệnh tên đó bông bốn chẳng ở lấy dương này giấy gì lực tí phí cô bẩm nông thôn rồi bao dân cư dân trong vì phía sự phiệp cá sẽ tự cách chi vật cắm nâng bị phục lốt vì ai tệ tông tên nâng đồng bắn rồi mới cực nông bởi tê dương và hai dân nâng bởi tê dương trởn để xa dân có mình toàn miền tử lông tử lê tử không phục lốt đáy bằng đáy dân nâng chia dìm dù bì nâng nề ca bị phục lốt để bạc bỏ đỏ dân đài và chắc nơi nông nâng cư dân thở chậm nái bị đọc nền tì tờ bồn và đọc dân trai đọc nền tì tờ bốn từ lừa tệ tôn nâng sụp hiệp ca sẽ tự cách ả chi vật cảm và tọa máu bàn dương tí phí còn thông tí phí này cam thì bỏ dưới dương bằng ca chia vết tí ca xua hay nâng bị phía xa khá nề và rất có xua hay nâng chá lòi nằm bấy đọc ra hai bà nhà chi vật cảm chân dục ní cứ chá bạc tại mặt đó dương dô bật thiên bắt dụt tờ xa lụa dô mình dây mà và hay bởi dương dây mà ngay put mình ớt dương ngay put to thì tới vì bố dương khơi anh tha và thiên là bọn nít cư chưa bật thiên bọn đại sống khăn và chẳng nhóm chưa tha dương nâng tờ lọc cho tờ lọc láng cư vơ chung bênh rương lụa nâng tràn bởi nhóm mớ nâng nâng nông sẽ cầm một phim này ca nơi rô ngay put rồi bỏ dương nâng và hai chị tệ tôn tờ nâng rương lụa nâng tràn và đại quả là dương dô bật thiên là bọn xem xem kia nằm bây giờ thơ mách dương này dây ở trong trong căn tài càng đại chấp bát tiền dân dân chân này phê xăm sập nền tì tẹt tông từ nâng đường rưỡi nâng hỏi bản dân chân này đọc nền tì tiết tẹt tông từ nâng cá chay đầm lệ cá prot đã bắt là ò và sân chia mình miên ấy ngay trên pi cam bị chay xuôi nâng chao ấy nâng té cứ dân ọt ấy là dân ai tây tam tầm nà và đấy bản sân chia dân khơi miên cá prot đã bắt là ò class đại việt play để dân trong lư bị bom ồn đấy đại ọt ban giấy kia nơi không về tất cả su hay nâng chói chẳng dương mò chỉ chơi khi rưỡng đọc này tì khỏi này và ca prot đã bắt là ta ở vấy để dương prot đã bắt tới ban chụp chế là ó hay dương trong chạy đồng lệ và chẳng ở miền đã bay nâng tê bằng bốn và hay đối nhóm ban chủ nghiệp chẳng dương tha dương vô cùng ru pi và đám bay rồi ngày put nâng dương vô cùng ru tì muối tê khlác dương vô cùng ru tì pi cùng ru tì muối mạnh tới bằng bốn cùng ru tì muối cứ dương trong ao mà chả chi và cam nâng chui mà chả chi vào cam hơi cả lái nít cứ khi nhom xông sừng cắt ở ngôn tích hơi khi nhom trăng bệnh trẻ chấm miếng bông bông tha xông bông bông cùng rong chăm nẹt đỏ tây tràn về cứ dương trăng chui cái nè vì bố khi nhom nơi để chưa trẻ tha ở quấy cứ nơi chấm muối bông bông chẳng khi nhom trăng ở bông bông hiên này gì bà tam bất hai chuyện nơi không biết được ca bao dương nít cứ trăng bằng riêng bông bông ở bậc cai này gì thay em phong bà này dây khay hơi khấm hơi chạy làm lệch là ó nơi bắt bị sọt ở bờ bồng ồn chắc nhóm chưa thay dương có anh đã hôm đục cây sân và khi nhóm mày là gu sân ha hay nâng crom càng nghe hôm đục cây sân trên nè ba chia cả lái như mẹ bồng ồn đó bồng ồn anh chơi màu bà này chắc cả lái nâng cứ khi nhóm chọn ai bồng ồn châu rùm được ở cái này bà chắc riêng tây nít khi nhóm sừng khâm tha bồng ồn nâng chọt chia sầm núa nè đại miên sầm núa chọt xua mất đại toàn hưởng lúa hay nâng nè miên chầm lão cứ chui cái này bà và hai trăm mươi khi nhóm châu rùm tam khỏi bàn khách và bà, nhóm có miền ấy châu rùm bên đấy nhóm trong bán pi bong ổn được ở cái này anh ấy cứ chia cùng rùm tì mùi hay cùng rùm tì pi của dân mình chào đây bong ổn cùng rùm tì pi cứ chia cùng rùm ca an dra cung pi việt không minh kể được chưa mà pi việt không minh kể được chưa đam bay chui dân bằng thảm tiệt chẳng nơi pi để dân chụp kén rồi còn nơi mà đông na dân cầm mâu bán pa nhà ha dân chờ anh tích bạn dân chơi việt không minh màu mà pel và bên là khi nhóm nơi thì chưa chạy tha dương đừng ở khnề ai có chịu việc không mình môi đó là ó phụ dương đừng ở khnề cứ chỉ nẹt bật bạc
bà vận tải của dương tài ca quật nơi mà đo mà cả nhưng trong ở miền put phía trớn cứ dương chỉ chạy cái nè đỏ pe put khác cứ việc mình quật mà chạy làm lệ bà khi ông sừng cơm đã bao bốn ai ai chụp phim chụp mối khi ông nơi lê chậm lại đi bà chẳng xong rầm lắc bà thoa bao dương là quên thà bà thoa dương cứ châu rùm từng ở cái nè như vậy hơi như vậy tiết thá châu rùm từng ở cái nè hơi cùng nứt tan để tráng chẳng dương mưa cùng nứt na logic cùng nứt na đây là ó chẳng chặt tục thà chia cùng nứt là ó thứ coi chia cùng nứt này chứ nè dương anh ăn hoạt tạm tí pí cứ dương cướp cái nè và cướp pay về lía cướp ក្រុមគ្នាបាទក្រុមពេលវេលាក្រុមរូបវប្បធម៌ក្រុមរបស់យើងគឺវប្បធម៌ចូលរួមក្រុមពេលវេលាហ្នឹងឯងហើយនឹងយើងប្រើពាក្យបងហើយនឹងប្អូនបាទដើម្បីយើងដើម្បីឲ្យយើងបានឆាប់គៀកគ្នាហើយដើម្បីយើងអាចជួយគ្នាពិតប្រាកដបាទហើយយើងមានតំណមយើងគឺអ្នកដែលមកទីនេះគឺមានតំណមបីនេះគឺមិនឲ្យអន់ចិត្តមិនឲ្យប្រកាន់ហើយមិនឲ្យខឹងបាទអ្នកអន់ចិត្តមកវិចិត្រអន់អ្នកប្រកាន់មកពីមិនមែនពូកែហើយអ្នកខឹងគឺយើងដឹងស្រា
chẳng khi ông chỉ nhận sang chiếu đăng tại anh đây cứ thay nhom còn là bằng hai chiếc cái ba thế anh nhom chọn mọi bóng phun được ở kia châu rùm được ở kia và nơi không đi riêng ai tha miền bỏ miền trở nè để bóng phun khơi rồi phim ca rồi bóc covid nữa nè bây giờ khi nhom sang tha một ngày nhom sang ban mưa để sang khi nhom mở mưa khi phục nhom kết tha hạ và hai màn chẳng vì cạn này long thay đứng về châu nơi trở nè bóng phun nơi buồn vẻ mỏi ấy chỉ một chúng chăng tràn cua xong và tràn cua xong hay dương bắt bằng chỉ vật chất pi rồi nè đại hỏi chăng khởi thà tràn và chăng mong muốn chỉ pi và liêm mũi để dương thử còn to nơi ca phải giặt phải dài mình tén hay khi chưa tha mong muốn chập ở đâu miền xóm hiện đôi thai hiện ai pi khác có phải hai hình tích còn thai này riêng đôi thai ban nơi tạm piu nêu trong ở dương từng ở kia châu rùm và bảy công bảy cà pì từng ở kia và nơi không khi mưa cả lấy mưa nơi bỏ miếng thông thông thì khi mà cho chất OFE để xa bỏ miếng nơi quát được mình chỉ lùm yên kháng hoa diễn cho bác lo của xong bà cả lãnh khác bóng ôn ai dô bị cả lãnh xe đất bằng khi mà khuyên thả OFE đến khơi diễn của xong này bà chẳng ngờ nơi không đi kinh dây dòng pi tha cử xuống cả sự cam phạm khai đam chân bọn phê mối nít cả ơn bà và co một can phá nâng nôm chênh bà nóm chênh ấy khá tòa dương tờ mưa và to tiệt chẳng hết á. Còn khoản là tha prám khai đám chân ám nước viên về miền cả càng lai nơi khăn ông ca bằng co bằng càng phò. Và co càng phò miền này thầy dương đắm đỏ ấy nước cứ thầy dương miền cả càng của xóm chân dương ở thầy dương khoa hay hộp thế. Mình bằng bốn cả sĩ co dương nơi tờ phơ sài bán hay nâng dương nơi và to nóm chênh. Tí bí cùng rốn sang song phơi lực bươn lươn để cho dương thang bị nông bênh tới cổng xe nụ nó cứ dương kỳ thạc bàn hỏi hạt sắp kìa rồi nhưng mà đại bàn tầm mới đá chẳng hạn nó có vì ai bằng hai nhóm bí sẽ được cách dương nơi đã đá tới một mạch nôn của xóm đá vì ọt stuck vì ọt nơi kèng hay tùm hôm bình nơi chỉ cam cơ xuông bình nơi chỉ cam có thà tùm hôm bình nơi chỉ cam phê kì cam chỉ phần nơi miên bảo man bảo man liên tiếp được khi ông kết tha bảo quân ai sẽ chơi thay mình đi còn là phải nhẹ đó tại dương nơi tầm miên nơi tầm miên bên đây chỉ cam lạc đồ rồi viên dương mùi chỉ pon dương mùi sang cả pua dương mùi chân đây chân chùm luôn với trai này khi ông xong đốn đây toàn ở miền ban ai cái xa chứ ba lót chắc bảo quân bờ miền phía sai chơi mưa mà đông OFE nó hay tự an tự thải mất của nhóm đó cắt trên một bình đường tề bà hay dương nơi tay tự tua ban nhiều bà sắp đặt thì bay khai u sự phía từ tour ban phía tây sẽ cho chiêng trầm mơ nè nâng nâng nông sóc từng ao hay hay chụp xe nè phía để miền holiday ấy bằng ôn dương đại từ tam nôm bay chờ là lỡ đó chẳng bên đây tha sẽ được cách dương nơi tại miền cà đầm nà từ một cua sòm chẳng và chẳng nó gọi là trong bằng hai anh tinh chẳng và hay đời xa thì dương khơi miền nơi tam khai rịa rịa đá bên này bằng ôn dương nơi tập quê khắc học và hai chẳng bên đang bằng to rịa rịa sẽ được cách cầu viện đá từ mốc rịch riêng nâng cầu viện đá từ mốc chạm vạ sang nâng có bàn lọ bởi xa từ mốc mà chẳng biết đôi rô từ mốc nâng ơ dương riêng rô nâng chẳng mùi nè COVID đó nâ
hay dương khơi miền nên nika rồi thả báo còn chạy lôi nè cây cỏ nên được nông nít cái thả bay rồi mà phải pi liên đồ lá và chở nhưng mà đang thả chạy vì na tây na đá bên người ta cái nông một năm để chở nai chạy bằng ổn nó cứ trôi bay rồi liên chiến chẳng chở nè và hay nhưng bởi dương nơi cam mà co ấy kia nơi ta bà prao vậy chẳng á nè chẳng về miền này tha ở nơi đặc miền lôi mà lôi nơi đặc miền chả chó bà chân càng hồ si bà dưới thay bật đập bạc bó tái dưới khơi miên lôi công phung chả đá trò bà công phung đập bạc chanh màu bà rô tha bà cột bạc chanh lôi màu chui nẹ kỳ kró hay nâng nẹ này vô chức ấy nâng có quật nơi tại tổ tuôn bàn bạc bia vọt bọc quật nơi tổ đài rồi có chọc lại lại chắc vấn đấy ọt trơn mà này chẳng miên đây tha ọc ca này ca rô si nâng mến ọt đây bằng hồ nâng miên ta nhưng nâng miên lôi và nâng miên lôi nâng miên tật hồ đó này nâng này application miên chẳng hay nâng miên phò miên mà chân nuôn tiết tẹt tông nâng cái hai ta sầm ma cung mà anh vật thâu Campuchia quạt pha cung mình to chui riêng ăn tiền này nâng cái nào bà nẹt kru nẹt nẹt sông tô nẹt rong kru khănong sầm máy covid ấy chẳng nẹt cài nẹt ấy nâng nẹt miên bảy hai nâng cứ thả quạt nơi tổ tuôn nhưng khơi thả miên ca để chơi khi nia miên ca ấy chờn bị khang bên này kia bị khang ấy nè nhưng đi đôi chỉ điện vì môn đá bà khang khang tê cho nông sắp trên khơi nông miền cả cả láng hay trong hôm bữa đây chỉ cam cam bị chia sang hạ bởi cái khơi nghĩa đạn này không nít pi pon liên đó là ơi chở nó bà pi pon liên đó là chở của xóm ở viên cam bị chia hay nâng sang hạ bởi chẳng bao giờ ai chờ tới sẽ đập vào to tới bữa sân để chạp vào rõm đó và ở cái gọi đấy đây mà hay ở trên khơi miền mình tây chọn khu vực rất nâng màu lên dương đại chẳng bên đây sẽ chọn ron bị phục lúc chập đau miệng gần với nhé và tôi bay miền bay nhà hát bên đây nơi là mình nơi cái chập đau khơi cái lá co ấy cái từ hạt bảo toàn bạn ấy cái từ tranh kẻ của tê ấy chẳng đài và hay dương khơi tầm năng lo mệt tến cứ nơi Israel lực lên đẹp của mạng ngay muốn tới đại viên bay nhà hát gần lòng đại cái nền nữa còn đây bây giờ vậy bị covid vẫn cứ quạt sang thà lên nhau miền bẹt mai nơi sọc quạt quạt chạm và sang bàn sang làm rồi tiền rồi ấy bà với chuyện rồi tiền rồi bà đấy bà lử hay nơi cổ đấy đấy người ta khai mỹ thuật na khỏi đấy có kê nẹ chạm và sang hết có kê lên ở bẹ mặt đây chẳng như khi nên như ca này phục lúc khi thu sổ bài Israel đang khang trên kế hay khi chưa thà khi ông chưa chiêm mũi họ thà tá Israel hay đấy bàn chỉ khang vụ Israel đôi mà ha sẽ thấy lơ lô rồi còn nẹ quyên ban ở cái hai thà cái hai thà mẹ thuật tu ban ở pin Nobel đó nè đồng vốn Nobel đó Nobel laureate nếu cứ tha sang người ta hà sắp bị rồi chieng ấy nè mà hà sẽ thấy nông phục lục nếu có chieng hà sắp bị rồi chẳng dừng đừng sắc xa nhưng trong sắc xa lủng ắt pi tha hai đã vấy ban chia chân chia Israel khăng hay khi ông đừng chia diêm thêm mấy chạy chầm lết bằng ôn nơi nơi cái lại nẹt đầy màu sạch cục hôm được cây sân bàn nâng từ tua bàn nơi và hay khi ông sắc trong sắc xa và tê pi nâng Israel hay nâng ở chế phần và chứ tôi đây Amrit ạp chào lấy và Amrit thông ấy Amrit Israel hay nâng chế phần cứ chỉ tự đại để khi ông trong sẵn ai chế hay chọn thà thay bởi khi ông lọc thơ ca mùi chế phần khi ông nơi tại miền là nụ xa và đi chọn thà hãy đấy bàn chế phần chế phần miền ở trong hôn rô đo mà rồi chứ nằm và hãy nếu cứ chia ca trong đăng bọc nhầm này hay khi ông đừng chia nhầm sai chỉ nếu hay bàn hỏi nhầm đừng chạy để chỉ mỗi bằng ôn ở khi hay khi ông có bàn tay sắc xa liên sâu clay clay nơi thì chỉ còn cua xong đây và hay đừng miên nẹt tầm nong đôi chia tay tạ hay là kẹt rồi tụt và chạm nơi cam chia ấy có công phong tại nơi tầm nẹt tầm nong cái địa bàn hay quạt chia nẹt chia sầm á cung SME nơi chỉ còn tiền và chẳng dừng lạc đồ email đây cho mỗi con bạn. Ok, khi nhóm đừng chia dừng ở phía mặt tiếp nơi này kháng nhóm là bây giờ nó mà quay vào quay để ai thả lo là chung bóng ổn hay nhóm chẳng sẵn khâm thả bóng ổn bánh cứu dừng băng đừng ở khả và ở con chết là cũng sẵn hả trong buôn tệ tương tư nâng vẹt tìm mùi bỏ dưỡng cứ xong bằng đánh cho nó dừng dừng ở đọc răm tí thở ấy phụ ấy phẻm này tí khi bác hay đang đọc một tí để tôi từ những chuyện tụ tập vào đây bớt sân nhiều bao phôn nhưng trong thêm mặt pi thà ta còn mưa khơi rồi tiếp ca ở lấy nước mạch đá để việc che hạt thì pol đó bà ca sầm lại chặt bỏ ra bao ca đặt pol ca dầu pol ca và thoi pol miền lịch khất ấy để tệ tương bắc pol từ đó riêng nào si ấy cứ xông chui mà mặt pi thôi bà xông trắng bà xông ở quần
con chén mà là cô cùng ươn mà là cả sống thép nâng tất cả trong cáo này và đôi chiếc không phải tích là đôi chiếc cao của tên bản cư kẹt tôi nó có làm những tích tích khai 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 bây đây là thằng lưng cứ đứng từ bao bốn chục như vậy đậm đồng mà xong cùng trên bạn bằng con miền ấy sản phẩm chỉ cả tất cả chỉ cả sản phẩm để có thể ai chui từ đó ai chim cả một con sinh thịt bạn và xong trên bóng phân đất bạn bóng phân đất lực này bạn bóng miền tây pin ti bạn bạn chuẩn bị số lực cú mưa hay năng lực cú sinh hé và bóng bóng thằng off nghiệp bạn nhưng khơi po được miền bạn con chúng mình đang cảm việc sẽ được cái bộ ADB mấy quan bị thiệt, tại quan chúng mình đang cá lệ chót, bảo sẽ được cái cá bị chín năm bị quan mà thấy việc bay cái việc bay chạy mũi bàn tay cái expecta mà sân chia miền cá cục công ban là nông sản là phía covid nông chợ lọc về tung tại chia ai tha bị bay từ tràn khai tiết nung sẽ được cái cam bị chia nâng tỏ lọc màu với được nông sản là phía buồn chợ sớm hai viên nâng cầm nén rồi hốt đó pram chơi pram đâu cho năm pi pon mà thấy pi anh ấy cứ chia cầm rất này cả cầm nén vấn đề bà sân chia nick nông cạn đấy đá cái chạm bà sáng bán chồng luôn phải chia chất sập pram phía rồi miền này thà cả chạm bà sáng nên ai phơi bán đó chất sập pram phía rồi hay cả tục cả cho lòng ấy thôi chốc nuôi cầm nén nông cạn lần vấn đề bà sân chia vì tục bán miền này chạm nông cạn đấy để tục bắt bán chúng nông cạn đây để tụ bọc bán cả pan sáu mươi viên nâng thọ để lọc vào bình miền này thà vì ai nâng đam cho hòa vĩnh hay paul parkour để lời bị say mùi chùm luôn nâng còn nâng bản to thay em bị lời nâng tiết để thưa ơi mà trả chi và cam dưỡng còn treo treo luôn chùm mùi nâng sát hàn phía bầm rái bầm luôn từ lời cá chlon đi đá nâng cá tụt cắt này đây của nhung khơi thà không dẹp bay bay khai tiết nên nó bằng ôn dưỡng ai tiêm tới nâng học cái này nhung khơi nhờ bồi miền mùi đá cái thà bay khai đi bà sân thì dương mơ thân là phiếp tới con trái của tìm khu này bà sân vì ai phải phụ lần chẳng hết á bà chẳng ở bẹp con chung mươi nâng bánh hà nâng cứ trong miền đập bản năng đi bà ông con chờ nó cứu bà hát áo con chén bóng phần đất bạc xong bạc ca chú rung chạy lết nơi phần ca trong trái nhà phong đai bạc bạc áo con hai sông chơi nhà bóng con xinh thiết để mình bầm nón chạy một lệch là vấy để kết hạt mây à vấy để kết hạt hai chiếc phần ca trong trái thì phần đầy hư của kẹo và tế bạc sông rung chơi bạc bạc môn nâng vô tới được biểu đẹp tìm bì bạc bây giờ miền nó chẳng ở ôn đất sông chui đặt link á link để vậy mà nhấn cho được nông Chrome Telegram dân phong là ngày bóng ôn complex bây giờ các bạn ấy muốn copy link tốt nằm bây giờ chạy ní hỏi về chia cái hai thập hiệp cho bạn lo và hiệp cho bạn lo ban là cô trang mà nhóm tài liệu cho hẳn ấy phần miền bò ở Việt Nam Ping Pop và cho hay ADB cái cho đây ADB ok good bà. Good lo này ngay nhưng họ cũng phục lo đầm bây giờ bà. Bà bà. Bà ôn ai quật miền tùm nục chất và hai chị bong ôn dương ở miền ấy tiết thế chẳng ba là cô thằng hả bạn học quân chớn bạn học quân bài chị ở miền tây chắc sông châu tây bật thiên là bọt là bao nhiêu đằng đóng ca bị sạp và đám ơn dương rơ bàn đọc pram xùm nua đại chị còn qua bong ôn đại xua mốc ở đây bây giờ việc xa tới khơi tha bánh hà luộc khơi chìa bánh hà để thông một phần mình lại thả luộc ọt đách nập nông sử mai Covid và luộc ọt đách nông sử mai Covid đã tại dương miên làm nó sai biệt mách làm bây bắt đầu chìa cũng nứt tại đó bóng bóng chạy chìa càng là phơ mách luộc ọt đách nè luộc ọt đách hai bóng bóng chẳng có nè đây là chết mà rối nè nè bạn đừng chui bắt đầu được bóng và nẹn tích mẹn tích mắc bóng bóng bạn hai công lẹ nè bóng bóng lẹ chui cái nè nè tụi bây chia bóng ôn bản nhẹ ba năm mua chủng nói cho ta gặp trong bình chất này mà bên trong bình chất mà trong bóng ôn miền tây là dẹp bây pin tí làm bây chui đo cầm đất thấp phớt mạch lụi đắt được nông sản mạch Covid mà sông chơi lần này mà chỉ và sông cùng chơi bạn bóng sầm mây bóng là pin sầm mây bạn màu bị bô sát bạn nhẹ lụi mía bạn xong bóng bênh xe mệt mốt và tỏ mặt tuyết vọt từ ôn dây ly mây mây bạn.
Xong tiếp bỏ. Dạ, thì việc xuống lực rưu năng bóng ổn năng cổ rộp tặng áo ta. Nông giật thà nạp hiệp đi nhóm miên bị bây giùm nói để chăng chạy bóng ổn để thật nông giật thà nạp hiệp để chăng ai lụa đô miên đầm đá ca nắng. Nhóm rơ lê tu sạp ở tê thị trốn bị muối hãy kho su sọc tục. Rồi vì kho su sọc tục hãy còn nâng chăng đăng bị đầm lại hàng chê nhảy khá chăng tớ dân cô con tay chỉ cả su sọc tục ấy bởi còn su miên tầm rau cá anh đang có trời tới tay vợ trời tế nhưng còn là sọc trăm tầm su sọc tục về anh đang dùm hiên tìm mùi bao nhầm hai vợ tê thị trốn màu mùi nắng cứ nhầm xong ad trend này ad trend Facebook vô mòn chà hai mùi tiết dân xong con mơ tê thị trốn đại miên sạc đà nụ phôl hai dân chầm nắm tóc của ấy còn miên bong ôn xong khen miên ôn play bong play rư của mật thẹt ấy chân tới còn nâng bừng rịt ào ấy tê thị trốn nâng ai vậy tới phiệp sạch sạch bờ cọt mình miên tầm râu ca ấy tế dương chặt tàu cọt thầm chưa mất thẻ của bạn đài ạc khơi thật lối dây khi nông dự thà nạp hiệp nâng bằng tay ngày nào mỗi cọt đang miên tầm râu ca tu ở cọt ạc miên tầm râu ca có miên đẹp xê nè chết thang cọt chẳng dâng nhóm miên bằng năng để ai cho đẹp xa xê tật cạch bàn lùm nâng hốt đá rò ngay nâng cứ bằng chùm bằng bằng chùm nội nâng ạc con chân con đã bỏ sầm hết bạn cứ bỏ sầm hết cứ chia chim luộc tầm nhẹ tầm nồng miền này thay tầm nhẹ tầm nồng có tụ bây giờ kia mà tre cà phê nâng cả đói cứ tre cà phê cày kia miền tầm độc chất kia miền là đồng tam miền phiêu cọ đào mà ní chỉ cho tất sắc muối nồng cà luộc bạn bằng bốn bạn sầm khán á và sân bằng bốn ở miền tầm nhẹ tầm nồng tê ở đang thay luộc việc máy gì trong luộc đang thay luộc việc máy gì đó chắc tụ bây mình tre cà phê đi tre cà phê cày tiền bạn chẳng bóng thích nốt đó, tí mối cứ lụt tầm nẹ tầm nốt, rẽ xa tầm nẹ tầm nốt, thú mẹ kì mình ở đó ta chưa chết, mình phiếp quá đó, kì mở rồi dưới, bê nắng, rồi có bê cài bạc. Con mong bóng xa mết, bà xa nạc ca chưa cùng bóng. Và đó, bì only mấy, bì xa rạch ảm rách bạc, mà con xây xong chết nè. Dạ, xong cổ chứng nhận xua lô khu nì dụ, hay lô khu xa hát. Dạ. Lục phu hay nâng bong bong tầng ọc nên là khăn ông cổ đông anh chứ sẽ khăn ông ta bảo vị đồ thì xe mẹp nhóm môn thân nhóm chong bí bò miễn là khăn khéo đại bản đại ôn dung tích tới có ba mì tế xà đọc bê xe mẹp nâng khăn này vánh nhóm mơ tớ đôi chì ở bây với ai mau là hạ mến tên lục phu phụ ấy traffic ấy chắp đám stair hay chỉ việc cam ấy chấp đam ai học từ khả năng lục hữu bạn đang ấy nơi xã rom để chiếm xe nơi ti công New York này cứ khăn chỉnh cái khăn mềm tan tan mà đòn lâu cả trong covid này mình thấy là chấp đam anh nhà ai nhắm nơi khả năng hang đam mình bày workshop ấy thế hay chấp đam nơi khả năng xa ấy bữa sau dương chợ xin hỏi dương ai đa shopping đam mình bày vậy mà xong là tha là ở xa khá là mình tên hay xin là bà chị bà cảm mến còn khơi bà hay máu lươn lẹ khả nạc dân cơ tha chập đám ngợp mùi mối bình tác đôi ớt được tu tài mà đón phụ ấy rồi thả bà khăn nét còn chập một châu lùi tràn chà đọc về hay dù tình mẹ ca chập bạc sáng cứ xong thì tha môn từ bốn dân thờ make appointment chập tàm ở bà rưu cổ pharmacy ấy tận ta lấy cái miên lan mà cho nó cay cay mà đông chất tè dương là bay thơ nắng tàn mà đòn hay gì đó cái chùm rôn nhé cái chùm rôn tàn đòn đại ao tàn màu xanh hay xe mẹp pha bị bạn nhông với cái nông bóng ôn dương nơi kháng nét cứ quật của bạn nông ca nhà sạch trả tư không ai được khổ hay chị ai nhông có ai trong họ đại tu nông đài mà đã lố bạch ôn ly mấy mấy bạch cha lục hồ nhâm cha nhà nhâm sông bạch to chìm mùi hướng mà chỉ bạch cam bạch sân chìa miền bông ôn nè rồi có quạt trong thơ quạt thở cam và sạch bạch mà sang bị khăm ai mà mình được có quạt thở ca thở chia đẹp cái này chỉ cam món có đo đài ngầm
nhóm thời ca đại cù nâng khao mình tên của ấy mà khai ai không mà phải tới 30 đồng bạn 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 đẹp pin tí đồng mình tụi bài bóng bóng xí tiết ai mình là ca chạy mình lấy nhá à, bà xong chơi nhờ bóng on say ha bạn kì mà bà từ chung nghiệp xua lục vụ tầm ưa này lục vụ hai hay bóng bóng à nghiệp xua nhóm say ha nhóm khang lục bà lái lục vụ nhóm khang thì cồng bật đỏ à nâng xua chạy xua bà say ha nâng xua bà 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 nâng bạn bạn đại sa head paul đại sa thì mua dương về hai thay universal market tiếp xa sẽ có là ta tiếp xa paul dương nữa dương từ đó là to đại của tiền tự chun dương hoặc là nơi chẳng là cũ thì mỗi bữa sân này nhóm nhóm cột công tàu xa tầm nước hay nâng phụ chỉ đi thang ta mình long về để covid này phụ chỉ đi thang cột kè ngày hay cột bật tụ ở hải chẳng cột bật tại mà đòn chẳng cam cột công hoài dương thôi được phụ chỉ đi thang còn phần tái dương tất cả là người tam xa cục xa tầng ở quỳnh ai đập xa tầng ở nắng miên ca cẩm nã là tiện chốn quạt tập tình nâng ở quỳnh chẳng bên đây tha hồng long phi ní dương bồng vai luôn dương tờ rồi chọn tìm muối đưa cờ chỉ chọn tìm muối để bật háo dương rồi chọn tìm pì ai bật chân dương bật ca là ca bồng đích là tiện chốn mình tham thiết dương miên tài thư cam sập sai từ lơ one facebook vinh từ អត់លឺអត់លឺជាលោកគ្រូបាទអត់លឺបាទបងសេហាអត់លឺបាទបងសេហាបាទសុស្ដីបាទអត់លឺទេចឹងអ្វីដែលគាត់មិញគាត់ថាគឺដំណើរការការលក់របស់គាត់គឺរត់តែល្អជាងមុនទៅទៀតដោយសារតែគាត់អត់ពីដៃគូមួយគាត់ទៅរកដៃគូមួយទៀតហើយគាត់ដោយប្រើប្រាស់នៃការប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយតាមរយៈប្រព័ន្ធសង្គម Facebook បាទ bạn đã chăm chạp bàn bạn. Ok bạn chẳng đồng bay cầm mọi khát bê dũ của nhóm xông từ bọn mà bạn à bọn sri an sụp hát bạn chết bạn bọn sri an sụp hát bạn mình ấy chạy lấy con ca giúp đỡ sát này ca luộc nông phí được bạn cha chùm hiệp xô lúc khô nâng chùm hiệp xô group HD thằng áo cha cha tâm bật tay nghe nhóm xông cho ruộng bọt bì xôn khá khá bẻ bọn chùm mùi nâng chì vào cầm bọc nhóm nhóm miền chi vực chi vực cam prey hay nằng ghe sang chẳng đầm nạ can đi lúc khô sông chim biệt tha về tăng tai về điện tăng tai đã đỡ xa dương sẽ đặt cả dương gặp phong chùa bảy hà covid hai đập về pepon chụp bồn cầm hôn cột cung miền ca lang khay cho ông long về đi cứ nhóm tụt tiệp xa nhóm tụt tiệp xa đỡ xa nhóm đặt khơi tha nhóm tụt kẹt khơi tha than tiệp sông cung bò dương nắng cũng phong tới chùa bảy nhà bị bắt covid chẳng hai bờ và sân chơi dương triệt thiệp rồi vừa có dương cơ tự tâm đầm lại bỏ tiệp xa cầm hôn dương lòng vực phiếm cứ việc cả tề chẳng nhóm trời tụt tiệp xa mà nói lang tự tâm ở vậy đã cầm hôn dương sục chặt ta chấm nách tịch cho tại dương cả mọi bắt bỏ tề chôn bỏ dương hay mùi tiền như khi nhóm mở xôm ai gặp hiệp chịu bỏ từ lời bông pin xem đôi khi nia đại như khi nhóm cô ăn ở bọn ở chùa xa chẳng đôi khi nia cứ asa tẹt tông từ lừa tẹt chuẩn bò dương bò ngơi mạch hai bò ngơi ở nơi đầm lái dương phần này hai ngày này chẳng đẹp con cho mươi nó còn đẹp hiếp hay nâng đầm lái tìm xa cứ không tụm mệt tên chẳng cực từ lừa khăn từ lừa còn đẹp hiếp hay nâng đầm lái với nó lúc khẩu hay nâng tìm mùi hay tìm phí tiết đẹp con cho mươi nâng môi tẹt chuẩn là cho mau cư dương pra cho mươi nâng cặp kề giá xu sập tật bạn bọn chúng mui nâng môi để chọn bọn mui bao giờ cái nó lúc khổ chẳng sử dụng tổng thai dương nó chuẩn bị bật mạch này covid nó bị miễn bệnh hạ ai chẳng chẳng hay dương chẳng giải thoát bọn bị sao để dương đại chiến đại rồi xin đôi khi chẳng chịu đòi bọn bị sao chúng mui khi từ bên từ mọc nằm bay bóng co lại cái nạn sinh nào bao giờ chẳng cái nó lúc khổ chẳng hay đập bên chẳng
quạt nó khơi nơi tưởng vừa đại dương xua sụp tục quan chân tới cái hạ thầm cô lại cái nặng sinh nạn bàn tay nhom xong xa cho bộ bông xong lại đây là quạt nên là tụ sạp ad friend này chân chân cô lúc cô đang nhau chân nhom nhom xong châu luôn cho bao phần đăng trả lúc cô xong học quân lúc cô chân hát học quân chơi bạn bọn an sụp hát bạn học quân bạn chủ luôn bạn chẳng dụt ra sao bỏ bóng cứ sốc chất ở vô trần đánh tràn thế cứ sốc chất túc tìm xa sấn quật bởi dụt sạc túc tìm xa sấn sốc vô trần đánh tích bằng tay ban là tệ chôn tràn bà chà, tích bà quân bỏng ở quân sạp ca chô rung chạy lệch bỏng bà thêm xong bà chạy thay chạy bóng ổn tệ thông bóng ổn tay để trong ban vì lực mình mà chui oi dụt bóng là chạy oi dụt bóng là chô còn tay bóng ổn là cất thạp luôn ai rong ngay cứ vẫn chưa sầm khán này tại sao ấy hãy đây ban sầm khán tại sao bóng ổn ạ nó vất nếu ở chi mà cắm to luôn chỉ riêng loạt ngày chống thuốc bắt đầu thuốc bị chẹt thuốc miên quanh ha thật đó sẽ bị mất phở cho cái sáp bị mất anh nâng ngay để dân trong ban ao còn ôn vô máu nè làm bây vô mà đọc sai sự than là bị chẹt sai là lớn nè để dân trong bán nè chui khi đồng tiền đồng bạc lớn nè là lụa đắt thật phơi mất đó ở quân na còn ôn lấy xong chơi được bong hay cả đa bạn chơi mà còn hay cả đa ông bảo bảo xử lý bóng bà ở quân bà chủ nhiệm xua bong ôn ông cầm từ ngọc nè bạn năng ấy nhóm bởi vì bạc qua business nhóm mà mình bạc qua đó cả economic crisis lực muốn có nhóm mà bạc qua lực này có mình bạc qua chẳng em nhóm dễ đánh bài trong bài trong nhà làm bằng con thà miễn business class nơi đã biết là miễn bị bắt sẽ cách cứ dừng vào năng lực bộ và đã biết miễn tập business class nơi biết miễn bị bắt sẽ cách cái bài trở lại mình yeah. Nhưng đáng ngay năm bây bạn sẽ được cách cứ bị sai ai cái chốn bắt miên lôi vậy nè na để rosi tiệt tông hướng chậm nay rồi bỏ trong cù sa chậm nay rồi bỏ hà vì nhiều cân là lôi gặp bài luôn này nhé cứ chụp bị bài này còn tay bị sai rót cái nơi đã bắt to miên lôi trái hay căn là miên trả tiền ô thọ đi covid chấn lời những cái trong vậy thà tình nghĩa kia phục lô world bank adb ấy cái chấp đang thì che cho mùi nó thà bá là mày chặt tắt lôi châu làm bài video làm bài chui sẽ cách cho họ làm mình chắc ban nè đại kia ở si hàng cho mùi cầm rong rát cầm rong mày nó cứ kêu đâu đại thừa bán này cho mới chấp covid tới nó trong vậy thà thì kia tới nó ngày cầm rong chảy máu căn là chả này nick chi còn thà nhom trong vậy thà bia sai call thì không crisis nó bia miền đọc tập làm cho nam ở page nam bên miền đó chẳng bởi dương rồi thôi business style đã là dương ở ban thầm lặng mơ ta ta hà nhập tay bọt dương nhưng vì nơi nông bộ page nam nâng cứ dương nâng chú bản năng ta ta môi tiết tẹt tông rương chú tự xác lụ đạch lụ ấy nâng nhóm miền cầm đất lá bản thân như ta thông nai chú tự xác vì ảnh cho lưu phía chìm cam hay nhóm chóng cho hôm cho bò môi của những khuyên bọn bộ nông cầm dương đứng ở trên miền nhà và có bài chi cam khang ha nhưng còn trong sầm đài anh bị ca bỏ rong bỏ nhóm á trong giới than nó phê đến nhóm cầm bóng à ha ô đỏ máu này và đỏ máu mấy bông và đấy xong mấy bông này chập chầm mấy lâm mà chầm mấy lâm chứ dương cầm à ha đại dương trong xong bây ta brown xong bây ta pizza ấy nó coi dương bà rong rừng thật ta ha để kêu điểm cho mà nó bị ai miền ri sẽ toàn mừng miền covid miền ấy nên là chắc mà xem bà bong ôn để lúa ha bị chọc cái này quật miền sầm mặt phía bắc quảng hai tha quật miền sông đa khu tam pì ca chấm ăn ca do mà bị chọc hay quật sập sai rồi từ tam facebook tam ấy kêu chưa chưa quật trong giới thà tệ để chôn chưa ăn mà bắt qua để mình có thử dương thời mơ thập quét tại cái thơ ca cho mỗi nhà chữ covid đoạn ngay đó cái ca phía bàn mình chẳng có cô thời mơ từ lơ là tập tiếp đó nè mơ à xong đi ông bé áo đang tăng vì trong thơ tăng vì nhạc vịt chóp quạt thơ ở đằng bán á chẳng nghĩ ta nhắm cái tục chất bác đọc quân chén bóng là xa tại bê và liếp bóng cả đa học quân nè bóng lực tệ tôn là sẽ tệ tích tệ tôn thần năng cầm hôn bóng ăn miền bánh hà thì hay chấm đầu chỉ pin bánh đấy cứ bóng trong ao riệp trong ca riệp trong việc shop nướng cứ bọc cọp tại đó tăng đa chẳng tăng bị trong hơn tăng bị ca riệp trong ấy sắp sai dương sắp sai tam giác facebook
hay những thứ quật thứ chẹt than đừng miên nhẹ tinh nhảy admin thà hướng ăn tinh nhảy tại sao đào tiếp trong bài lo hết bài tặng đạt được ở quân bò là cả chỗ luôn là tịnh bò ở quân này và ban khơi miên bò hình hi bạn bò hình hi bạn tự bò hình hình sọc bạn chim bò hình hi bạn tịnh bò bạn bò bao sầm lấy bò mạnh bạn là nhiều số là cầu công ơn là cầu rằng ha hay là bò bò trả chim cam bằng ọc nghe bạn mà ai nhóm miền mật tệ châu ruộng mật tình mật tuổi nhái ai nhóm chi vật cam bọ nhóm khang thường sầm an thường có ôp họ cô rê họ mật lê mà ai mà đi dẹt cái lòng mau nắng chi vật cam bọ nhóm có miền phò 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 đái hay chi vật xét phò phò kháng cự không khai buồn không khai bật tục nắng cứ dục bật đèn sông đèn mà đón ai cà phê khai bấy có miền cà lẹ họ đái hay đó về đề ca bài vì ca bất tục mà với những người nông khai phèm ní khởi nghiệp quản bà làng với nơi lợi tìm xa ở toàn bà ưu tế chứng tìm xa dương ở miền bàn lụa đồ ưu tế phần tế bàn kháng sụp phơ hay nâng kháng mạt hay khẹt bà kháng sụp mạt khẹt nâng hay cũng bây giờ lụa đại ấy nâng nhầm có miền mà tệ dục bò lấy sự tiếng nâng bong sầm em ấy bong mẹ tiệt đây đây nâng đấy là dương ở tầm đẹp nông chỉ mà tệ thì chôn dương ở xu sọc tục quạt chỉ biết xét tệ thì chôn nơi xa ở xây này chỉ đại chỉ tìm xa mỗi đại tục covid nâng khang dương kê khang tràn dương kê hay tệ thì chôn nơi xa ở xây nâng nhom tầm miền đường chợ đáy hay dương tây đã xu sọc tục quạt hay lực tắc chất quạt cứ tầm khánh á, nông là thời covid nó dừng thời ca lực tắc chất cái này chung rồi tắc chất gọi miền từ thị trôn nhom mà nè nó còn đang miền chòng đài còn miền chòng covid đằng đấy hay khỏi mà tới có cáp chia ba tới có chia bình đài hay dừng tay đặt kho rồi số sốc tục quạt hay lực tắc chất quạt là hold mà thì bắt đầu nâng hay giờ chung cuộc hàng super hàng mạnh ấy gọi dừng mình cầm để dân chui tụm nẹt tụm nồng khnì tay là tụm nẹt nồng tới co tới ấy tụ bị tụm đánh bị ấy xê nhưng kia bị chạm đại bà ca để dư ba đạo quân chơi tụi chị nhiều lần ấy nó là quạt cái thấy quạt sập bài và này บ่าๆอ๋อคนเชิญมาดังខ្ញុំមានដល់ប៉ុណ្្នឹងដល់មកបាទសូមអរគុណតែសារតែដល់មកហើយបាទឃើញតែឃើញថាគឺជានិន្នាការមួយជាការដែលយើងដឹងមួយថាទំនាក់ទំនោរពិតជាសំខាន់ដល់ទំនុកចិត្តពិតជាសំខាន់គេមិនរយយើងឥឡូវគេនឹងរយយើងនឹងខ្លាចក្រោយគេមានអារម្មណ៍ថាយើងកក់ក្ដៅនៅពេលដែលគេខលមកសួរយើងថាសុខទុក្ខមិនហើយកើតកូវីដមិនហើយមានបញ្ហាហើយដល់ពេលគេចង់ទិញដំណឹងហ្នឹងគេនឹងខលដែលយើងថាអូខ្ញុំចង់ទិញអាហ្នឹង គេតរោអ្នកផ្សេងនេះចឹងគូសំខាន់ណាស់បងប្អូនអ្នកដឹងបាទបាទដល់សូមជើញបងឃៀងសក់បាទសូមជើញបងបាទខ្លឹមឲ្យខ្លីបាទជៀបសួរលោកគ្រូកំអឺជៀបសួរលោកគ្រូសង្ហាបាទជៀបសួរខ្ញុំសូមចូលរួមបន្តិចតកតងនឹងការលក់ដូចយើងដឹងហើយធម្មតាការលក់វាសំខាន់ជាងគេព្រោះអ្វីៗនៅក្នុងក្រុមហ៊ុនវាបានលុយតែមានរមុកឯងគឺការលក់បាទបើអត់មានការលក់ក្រុមហ៊ុននឹងស្លាប់ ក្រុមហ៊ុននឹងมันអាចដំណើរការបានទេប៉ុន្តែបើខ្ញុំមានពាក្យមួយគេថាការលក់បើយើងនិយាយទៅដូចបើនៅក្នុងនេះគេដូចថាធ្វើសង្គ្រាមអញ្ចឹងការលក់គឺការវាយការវាយប៉ុន្តែដើម្បីឲ្យកន្លែងដែលយើងវាយបានហ្នឹងវាអាចនឹងវាអាចរក្សាបានយើងត្រូវមានសេវាកម្មមួយល្អដូចថាយើងលក់យើងលក់ហើយប៉ុន្តែបើយើងខ្វះសេវាកម្មមួយដែលល្អទេ អតិជនគេមកទិញតែម្ដងគេនឹងឈប់ទិញយើងហើយអញ្ចឹងមានន័យថាការលក់ហ្នឹងដូចជាការវាយយកទឹកដីយកអីអញ្ចឹងប៉ុន្តែដើម្បីរក្សាទឹកដីនៅបានយើងត្រូវធ្វើសេវាកម្មយើងឲ្យល្អអញ្ចឹងអាហ្នឹងគឺអ្វីដែលខ្ញុំចង់ចូលរួមថ្ងៃហ្នឹងហើយមួយទៀតគឺការលក់ហ្នឹងសំខាន់គឺលក់ខ្លួនយើងមុនលក់ទំនុកចិត្តមុនធ្វើម៉េចឲ្យគេទុកចិត្តធ្វើម៉េចឲ្យគេទុកចិត្តអាហ្នឹងសំខាន់ណាស់បើយើងខ្វះអាហ្នឹងមួយគឺ
hai tờ dân thuê cái bắt tầm nốt chất cứ mặt hai ở đây trốn thoa mình á ở vậy để mà lỗ còn ai sọc sai là ha còn ai sọc sai là ha nhưng tiện tôn nâng thương mấy ở cái tình nó nhưng miền buôn điểm nói tìm mối cứ bởi dương cho ở cái tình dưới dân thử thuê cái score dần nhưng đôi chút sọc sai tam Facebook sọc sai tam thương mấy ở miền tây tăng hay là o cái score nó nó có sự khăn này, nó cứ tìm mùi. Tìm bí, nó bây giờ cái máu, dân thờ miên ấy, đại chỉ chúng nói bị xếp bỏ dường. Cái hai thà USP, Unique Selling Point. Đảm bây ấy cái chạp ở rộng, đảm bây ấy cái nó, ở ai, mà đó cả lại dưỡng, cái miên ở vấy để ốp bị xếp, cả lại nó kia ai, chui ở tiệm cho nó bán kia nó tình dường. Thì bây, thơ mấy ở cái tình hay tình tiệt, tình hay tình tiệt mà nên là kia mình play cái tình hay tình tiệt. Thì bốn, cái tình hai cái này nó mất phẹo vào cái nó này nó bom bom là cái nó mà tình dân tiệt nâng bà nhằm chô rôm bằng nâng bà ọc quân bác ọc quân á bóng là khiến sóc bàn chô rôm là ọ mình tên mà bóng nhìn tha ca phơ ca lũ hư priêm bàn đôi chật phơ sửng kriêm chắc bà phơ sửng kriêm bình thạp bây đây chắc đám lúc hư tới tập chút này ca phơ hai bây sân dương mà miên chất xác tế cứ dương ai lũ chính là cái bà này dương ai đặt nông tìm xa bà tì hai bóng lúc chúng ta sầm khăn bây giờ bố cứ đặt trong tim mũi xem cảm là có bị côn nằm lại này cả này và là tập hợp vào dưới và tim bị cứ thương mạch luôn tụng nốc chất ở cái tốc chất dương sấn từ dương ai lụa bán căn thể chán căn tâm miền tệ chuẩn chán hãy mong là lượng bạn buôn chúng nó tham thiết tim mũi phơi mạch với cái score tim mũi ở bên là cái máu ở khi chúng nó bị xem vào dưới tinh hơi trong là khi mà tinh mà xa thiết và trong cái cứ phơi mạch ấy tiện thi nhà tịch chôn xây thiết là mấy anh mà chú hướng nâng ca tinh lật phọt vào dưỡng quân nạc bóng bóng khiến sóc bàn và đạp cả chú hướng bạn bạn bóng bóng xây thiết là trong chú hướng bạn xong cụm chơi mà nước không lý miền đẹp bạc ca miền đẹp khăn cháu nè bạn được bóng chăn đê đấy nó cứ ngặt chứ điệp bạn và lùi bật rụng bật bàn đại cứ stop mơ bóng chăn đê miền ấy chú hướng tất chế bóng bạn bóng chăn đê bạn bạn bật video đã hỏi bạn nước hàng cơ rối bạc bóng ổn nước hàng cơ rối bạc cư chị ạp các bóng ổn này đi chia bê để bóng ổn chạy chạy xô lạc ổn bạc chạy xô lạc ổn chạy chạy lạc ổn để xa đi nhầm lên chủ mối cầu bạc chạy chủ mối cầu để nhảy về bằng bạc đi tẩu chạy lạc ổn bạc bì chầm nói móc bì chất sát này ca lụ nông kia đủ bạc bóng miền phê phí đi tì bạc còn đa tật lành bạc bạc lạc ổn xâm tơ lúc cũng tiết nhầm cho luôn mà cũng xong to con đồng hành ok bạn ở quân nè bạn ở quân nè bạn miền bom bom xây tiết bạn cái nông ní của miền mật rùm ca nghe trong mình nè đá lực cũng nọc con mà chỉ để dụ nơi sài la nơi American Pacific bạn lực cũng để dụ miền ấy cho luôn mình tích tiết bạn lực cũng nọc con bạn đang quạt lưu sầm lên xem thế bạn បាទខ្ញុំសួរលោកគ្រូអរគុណសង្ហាហើយបងសួរបងគ្នាបាទអរគុណលោកគ្រូសង្ហាដែលបានរំលឹកខ្ញុំមកមានអីទេលោកគ្រូឯងថាខ្ញុំទៅជួបលោកគ្រូហើយតេតតងអាជីវកម្មក៏ខ្ញុំទៅនឹងចាប់ដើមដែរអញ្ចឹងក៏ចូលរួមមានដើម្បីបានស្ដាប់ជាយោបល់កម្រិតពីបងៗដែលគាត់មានបទពិសោធន៍ច្រើនក្នុងការធ្វើអាជីវកម្ម
nhóm mình bậc cai tế nhóm mình mấy nẹt tí xa tế còn nhóm xong cho luôn tịch dân luộc mình bạch luộc nắng mua là hết ấy mình vào tiệm luộc tí muối dân tới luộc ở đây sửa lạnh ở tịch thì chôn chỉ một sân nắng ngày còn ôn và hai chia nông nghiệp chưa thật trên người chỉ có mình chưa có xong đây phụ nàng ấy dân luộc ở đây sửa lạnh ở tịch chôn hai ban chia ban dân nắng vậy lên vậy sau ít thông mà ta chúng tới phê dân từ chùa bà tế để chôn rưu bà tế để chôn màu rồi dân đo tí tắng cứ tha quát đăng thầy dân chia chia nở nài chẳng hả ná ngày hủy luộc vô lùi môn nắng ủ thì họ tha tôi chưa bà rây bình hút bà rây ấy là vậy nắng kia ở đây bà tiên lùi ấy là phù nâng ngày dân ai chuyển dịch xa tạm kê bàn chẳng hả ná nâng ngày dịch xa nắng khuyên ai kèo bị lúc ở đây rồi lại nhỏ là tệ chôn như môn sân này ủ thì ho nhóm lực ủ thì ho bê chạy một lệch lực môn nhóm đôi chìa lục phủ yên sẽ thiê ra chẳng không ca nghĩa có một cái lũa có ẩn dạy viện lũa ấy các lũa đặt cái đây rồi lại nhỏ là tệ chôn này áp ôn thoa nhóm đau mơ khôn đau năng trong nông pinh năng đau mơ chạy đáy đó là tệ chôn không ca nghĩa lục phủ yên sẽ thiê ra năng ôm non có tinh là mua unit để đó là tập phát trong là tập phát trong khối lúc ba cái unit học con nhầm trường luôn và nắng bờ ao nhưng mà to thế nhưng mà to thì bạn học con trẻ và bằng hiện nay là xã tại p bị lìa về miền cẩm nát hay nhầm trong lại bằng ôn chạy lẻ bạn tra ơn bạn cứ sủng khán nè bạn cứ bằng điểm cho bằng các bạn đo sủng khán từ ca luộc đây sả lan sân không phở biết thái luộc cơm má luộc miền luộc ở đây sờ lánh miền đây thật phù cái chỗ chất ở cái pin chất cái sờ lánh dương sân về đặt cái chỗ chất pin chất cái sờ lánh dương hơi cứ đặt tệ chôn mỏ ảnh cứ bịa mà mắt đi cứ lo mình đây bạn cứ luộc ở đây sờ lánh sân cầm a luộc ấy đặt luộc ở đây sờ lánh sân bạn môn nâng đo tập ôn coi thế hìa nhưng trong ai bóng ôn cất hà về để bóng ôn giấy tranh tới cái việc ban chỉ phải giao tập căn bóng ôn cha chỉ cắm nè bơ bột bột cái hơi thở ấy cứ chỉ thoa mặt tiền đó bỏ chá ra nồng ca chậm chạy chậm đây chậm này đắng nè làm bóng ổn chẳng phải là bóng ổn chênh mà mắt máu hay bóng ổn cho nâng tạ nó bớt á ban bôn chở nè bóng ổn nè bạn chẳng xong bóng ổn coi to hia bạn á bạn xong ổn chạy bạn bóng ổn chậm đi đi bạn thời gian sau đó nhưng mà mặt chết có sao không mày ngày nãy nhưng lực mau sầm nồ muối kiện tàu đang lũ luôn bà dừng năng ấy là sao tại sao máy covid cứ vòng con được không nhất tay chụp cả lồng bạc tiệt là người chỉ cam mùi mùi cho nên xong lực là tiệt tôn là người chỉ cam anh nhóm từ ót đai lệ cho rồi mới có mạch tề cứ ai tầm ba ca từ bàn là hồn tiệt nông tiệt tôn là ca phơi nó cứ cột ót bọc bóng ót rung rí cứ cột phơi bàn mà nát cứ bình lần cốt nơi tay bàn to thơ chỉ mùi nặng bụng lực tay cốt bàn to thơ là hột lũ hai lũ tiệt lũ hai lũ tiệt tiệt tông mình can lũ phơi tiệt sáng tua thai dương trai trai cha sau mà chia sẻ bông để xa khang bông lư sẽ lấy con khang á bông miền bắc để vài tì bông ăn bật muối được ăn dậy cá đó bông cha bạn khơi thả sai mình nhận lên chia sai lập hồ nick rồi đã sang tại viên miền tây bạn bạn em chính là to bạn bạn sai không bạn chính là to bạn chính là đã sang tại chạy cái tên lập hồ nick rồi quạt miền tây nhà chạy cái tên cũng sống há quạt miền chạy tại nhà cái tên tranh sống sống sai bạn à vậy được chung chặt bàn mấy cứ tại toàn cả lũ đấy cứ lũ cả thằng mình bọc bóng và trong tàng nghĩa cứ quần mình bọc bóng à thì mỗi cứ lũ mà đánh tới tiết lũ mà đánh tới tiết à mình thà tại toàn lại lũ hiểu một cái anh tích hết á và cái quạt trọng lực trong chương trình cũng khăn bạn à bạn xung chơi tới bóng tăng siêu mong bạn không chơi bóng miền về pin tỷ bạn bóng bao xung lấy bóng bao xung lấy bạn à bóng xung xung bao xung lấy bạn toàn bao xung lấy nhá bóng bóng siêu mong bạn cha nhà mình xưa là cố cha mẹ xưa bỏ con ở đây
nhưng miền ca chạy lệch khác chúng tôi ca ở lụt nơi sau này covid đấy thì mỗi dân ở lụt đàm biên thiệp chưa chạy nâng ở đàm biên thiệp small tròn nắng tìm mùi tìm biết nhưng thà ở dân chuyển nhà lụt mình men lụt do cả lối gì dân thở lụt chuối đọc bằng nhà hà kề anh nắng bằng kề chọn tình dân chẳng ấy hay tìm bấy nhưng lụt đòi dân biên lẹ cả nạp bị xe ấy để thà kê miên dương miền trắng á cha lục phủ nhân miền tập văn năng ấy ở con lục phủ bát ở con chén bò mà xiêm hôm bạn trắng cả lúc cứ chậm chậm vào trong chậm lại trong cái mấy cứ lục đòi miên lẹ cả nặng bị xe miên ấy tham mấy bài dương mình phơi ở phai thì kê ở bị xe trên kê thì cứ cả lúc bài dương cứ ở ai có cuốn bị chạy nó tiếp xa bàn tì mỗi tiết cứ lúc đòi phiệp chưa chẹt hai trong cái cứ lúc đòi phiệp mà tròn nè đôi chi lục phủ chờ đồng đi và bàn lơ hói P là kia mà tên gì bị ố bọc nhung là o anh chê là o anh chê trong tình yên chê tình yên chê thay nộp P đây là bọc miên panh ha cái dô mà đô bình cái dô mà ở chú lô bình ở trong mơ một cái nó cứ miên này tham bằng hai bị phiếp mình mặc trọng miên này sao chỉ đặt phiếp bạch hai chẳng miên này tham cái bán mà rồi chứ bán là mà đón tê cứ phát đạp bình mà đón cứ chọc phải mà chẳng lụa là miên phiếp mặc trọng thì miên sao chỉ đặt phiếp mà màu phụ ôn xong đà ra bạn á để sao pin được dễ bạn ôn xong đà ra lực trong cao chắc bạn xong chỉ còn xong xong bạc xong lên còn bà chuẩn bị số khu năng bao bao cùng để kê sẵn đó mà xem làm nhóm miền đặc biệt một màn thích score là tập phan score ở thể chốn còn lại khu vực chính cứ dựng ăn đánh trên cái này score là tập hợp bao nhiêu cứ score là tập hợp bao nhiêu chắc nhưng score lại ở phía tầm đó cả thì chúng chắc cứ dựng đánh cứ tầm đó giống cứ mình tập đánh cái cứ cả score bạn ở quân chiến bạn play hay clam bạn á play hay clam bạn lụa trong lụa trong mắt thời được score phải là tập hợp này ở chắc bác score là tệ để chung dựng ở chắc bác đã cả đại score đại cú và dương ở chụp bạc cả tá đại cú dương chiều lần nào và là tập hoa dương chiều vậy ở cô nam ôn xong đã ra bạc từ clay clam mình thay trong cõi bàn tay đây xa tay lục say chân đét bạn á còn chạm tổ tổ hai chân sôm sôm chơi chơi luôn bạn đại khu miền tây pin được tí bạn cha ở con lục cú chụp xua lục cú từng ngắc nè từng bóng phong từng ngắc nè những trong ti chân đét những trong chơi luôn cha tệ tông đường cá luôn những trong miền bay chìm nọ cha những trong dễ lang bên nít cứ ôn bàn mình bàn chơi luôn đá tha tìm môi dương tới score khuôn dương ở chụp ba là tập hoa đường xe và cam dương ở chụp ba của những trong khuôn ái nó bây giờ những trong score hay miền từng nục chặt nư ở vậy đây những trong cặp bông thầm miền ba chụp bón chụp ba hình trắng anh đứng những trong hai đường cầm cang những trong đứng nghe sủa cha đường cầm cang đá phơ tại chỗ nó còn chưa chạy đài dương vậy tao đôi tha ở cha món cá bọc bùng ở dương nó cha phơ sập phơ đặt phơ sập phơ ấy lỏ lỏ được cái đập tới so excited about our product and service món cha anh chăng dương trời tại sport hôm nay cho bác nhập khuyên tha sạc cái đơn bao dương anh nơi à cho nói nâng anh nơi ở ban cha bảo đảm trong lụa đặt của bàn tay ấy đẹp bị set lục bàn miền sạc hàng lừa đá tha USP unit selling point bạc luôn anh quạt bằng rau quạt bằng phần đất bạc cát bia đài hay sẽ vào bạc luôn nâng là tập bạc luôn của anh mình toàn chụp bạc mà rồi phía rồi chẳng dương thời tại chụp bạc lại nâng chụp nội tim môi cha chụp nội tim pí nên nhom khơi nên nhom đôi lục đại ban dễ hàng lừa đá rồi thay ngay rồng bom miền cả bật hay nâng phạ trả na có bật tại rồng bom những nhóm phơ cả toàn này cha càng nghĩ trả nó hay rơi bộc lực bản thai mình chăng á nếu như mới khinh tha hết ấy bản chăng hay cả bật mệt tên đó dọn miền xe lấy trả này có bật tại miền chuẩn ở ti pi môi nhưng như mới khinh tha đôi chia sập phía sát bắc chân môi thang bên này ai mình che hành nhầm té bạch bạc hàng lộ đầu cha chăng ti pi nâng cứ tha dương miền phía ru hồi đẹp tẹn nâng đọt phiệp cọ cả đại ở tại chôn dương mỏng đôi tha nè na cả đó là việc thao tập ban chụp dương tới miệt rắm tha ôi quật luo ria á quật lõ quật thì nè tận ông ấy lõ đành chăng bộ miếng càng nghiệp bắc phum ấy chăng hai quật ở phơn chăng á đôi được không hôm được khai sinh đánh nhau mặt đắng tha lột ná những phải chúc quát đôi mẹ là đắng nghe quật thì nè tận ông tăng vì mật thẹ quật là bọt tới ao chạy tông mặt ca chụp dương tiệt chăng bên này tha đôi dương luo ria đã quật chăng á tận ông kia chăng chăng cái chạm dương chả chăng dương cụ tập biến personality môi đôi
sau khi xét chân tha bữa nay anh ở chơi hàng nhóm té bạch bạch hàng rồi xì gì chả anh chân dương thập bậc cao anh xem mặt được phim được nung cà phim đồ đi đẹp có cái đài bao dương xem đạp dương nâng rồng càng như lụa bao dương đài chả hai tỷ bay nâng đài cà phim muốn quạt mua rây mình quạt cứ chỉ nhẹ đài bài tiếp xa bọc bùm nơi dương này quạt màu cục cồng cồng hồn cả nát bọc bùm lực tìm mùi món lấy sọc mai dương á quạt tay đẹp nhóm than trẻ chân đen ai nhá cũng răng từ lụa pe thơm mắt co sang à càng khôn chân đen ai ở bậc cai ở lỗ chăm đến đen anh chân từ lụa có bàn tay đôi sa từ dương trong ban lôi dương trong ban đi chìm bán giờ snap qua đây tập đi sập sai giờ từ lụa hay dương thưa cà phê cùng ruộng ở kia dịch tràn ấy dương bạch bằng cà bớt bằng nhóm snap qua không răng thưa càng khôn ở lỗ lời nâng cứ dương chụp chơi dịch đường tiền tay dương mạnh bằng à tệ chân dịch tràn nát đôi sa tay dương trong lụa pe chẳng nhóm cất tha cùng răng lụa pe dương thở tập răng chui à tệ chân răng chui ai nữa hàng nóng nó nhưng chẳng, thời covid nó nhưng chẳng tha, prape vì liên đó làm bay dương bị nứt mực luôn ai, riệp trong cùng lạng càng như cha bằng răng nơi vậy vậy hàng nóng làm bay dương ai lụa bàn là o hay nhưng chẳng xong phải chọc tập pi mát đi, miền này tha dương á cùng răng lụa bàn tay dương prang quay đôi bong, thời máy còn vậy chẳng đo qua miền ai tại chôn xua xả xua tại chôn ấy nắng dương rock bị thi được không cài riệp của quan muối, đã ai đo qua miền pi xe cam đo qua miền pi rương đã bẹ quan đường dương phơi cá nắng tại tại chôn bao dương tới miền này thay dương không chui quật, bộ quật thở cá qua miền cứ dương biên thở cá qua miền cứ dương miền anh đứng hái đại dương ai lụa bàn về đại dương chọn lụa cứ dương tự bằng thà ta thương mình nhung chui kề bàn chớn dương đừng lụa bàn chả đài chả ở cơn được khử bạn ở quân chén này bạn ở quân này là để bóng xây chân tết bạn này nia cha chuẩn nia cha rất là quan trọng bạn chấm bách cứ tìm mũi bắt tì bờ phật hồn anh tì pi cứ nhổ nhâm rẻ tiện tụm nhẹ non o chúng người tệ chôn đôi chỉ bọc lập quả hướng tì bây cứ co sang quân là phiêm hàng cái ngoài khăng dẫn tiêm tiêu tranh lúc bàn những khăng bạn ở quân này làm cả cho đúng chạy lệ mấy chúng cứ lướt đây mình nhẹ tiết nhâm kết hợp bằng chọc thầm bọn chẳng đề đáy bàn tay là ông miên ôn chẳng ni và ôn chẳng ni sạch để chụm nấu mấy nha bạn chẳng ôn xong chơi bạn ôn miên phê đi tì bạn chị chá xong chụm riêng xua ở bọn ôn nơi khăn Chrome HD thì ngọt thế thì chị đi bác sổ chá những nhóm ở khang bè tử sáy ở quấy đại khang này chào nà tới sai của nhóm đã tăng tài pha tới chụp của tệ chốn tìm mỗi cái sọc tục ở tệ chốn sọc tục này chứ người toàn mong của bà sân chị xe vá khang ở bông bông dưới mình chở tại đọc về xe vá hàng nhóm cứ nhẹ chứ người có tăng tài máu từ có bộ bạc chẳng dưỡng đăng sọc tục qua đồng phí bằng hà bộ tòa hay dưỡng vô chất đạn năng ca tạm đàn tòa chung mình quạt chẳng ở hai năng ở đó xe vá đây hai tha quật thọp từ tua sĩ bán hàng cày mưa mưa rỏm thọ cọ cái đáy đập bên mặt đó cái láng dương còn mưa rỏm cọ cái đáy hai nương ca tam đan chộp lọp lỗ anh chớng ở tệ chôn nương án quật tu chi xe lại dương bật to chả nắng lại nhung miền chả ở quân tràn bạn ở quân chớn bạn ôn là chân đi bạn châu luôn bạn châu luôn bạn cứ dục chật tục đắc hỏi tam đan bạn phương mệnh ở quật mưa rỏm thọ cọ cái đáy nữa quật đừng mở rộng tiền hỏi hãy bong bong phần đất đưa toàn chất để trăng lực đáy tiết vào ngày à lấy chọn chế phẩm mát hết mát và xong một mát tập pin tí vòng chơi được biết số bạn lực của anh đang lực của sừng hai đang bóng của đó cái gì không không anh biết chờ anh đây còn là thế nhưng cái này sát than là phía bay cho bón bia lục bạn nó không cao lúc anh tên ấy bây giờ giấy tới dương mưa tùm đinh này tùm đinh chỉ cho tự sát đang sửa ba cam chỉ cho tự sát vào dương này ta tùm đinh dương tầm đầu cái hai đấy chứ bay cho bón là phía bay cho bón là phía này tầm đầu ca là bò tiệp xa bia phẩm man thế rồi thì dương ai lựa chọn chẳng dương từ mở năng sân ai dương ta chụp rung ca lụa tây khác và lần thứ hai bia slap ở đây miền tây ta bia lụa mấy cầm chén này vụ việc bắt từ đầu ca bảo tập bài sập cao sập rồi dùng phần lụa mấy cái chén này chẳng dương mở từ đầu ca phía này nên người ta chạy từ pole từ đầu ca vào phía này chẳng dương từ mở sân chăm dương chén từ giờ từ xa lụa chẳng tham ra vì miền tây từ xa năng sự vật cam giờ từ xa bởi vì những việc trâu dùng nguyên năng sạch than là phép năng từ đầu cá rồi bó nẹt tinh ở thay hạt ta bật lên tập phao dương năng hạt ấy bằng kiệt tinh nó không pe bài cho bón năng vì chỉ nói ấy khác để dương ai để truy về tạo kiệt tinh pe năng này người nào pe để cái chăm bạch để cái bật thoi chầm nai bật thoi ấy xin trong ở năng dương chăm bạch thế làm rập ở kiệt tinh năng ở dương miền lạc hà này kia để ai chỉ phao và giỏi cho kiệt tinh ấy
có to từ tiên ngày gọi bà nâng mình bóng kinh sốc và lơ gây chân nhưng mà lơ cái bộ phẹt con người chúng ta nâng chân đầu kết bị ti tăng cho tất xác rước có bà là tập hóa xì bà cam cho tất xác bao giờ nè chùm mùi nâng sạch thang nập hiếp tùm râu ca nập bê bà chạy bòn bà bà chạy bòn chân dân tôi tạm ăn bộ miên hay nâng sạch cam hợp hiếp tầng o chia tùm râu ca hay dân bòn bà ai về tớ hay dân gặp sắp xài nâng ở xài lơ bộ cô lơ bóng hồ để bà ọc con chân nhung miên bà nâng ọc con luộc à với đại chi đồng bào ca tự chuẩn thà ấy dương cua luộc ấy dương mình cua luộc bạn mới lực khu cơm ươn là bạn chỉ mẹ buổi đam cam vị thi nè hay lực khu miền ban tiêm mấy khác để bạn cứ sầm rập nâng ca chạy lệ cùng đất đôi chỉ thoa mà tiền phơi mấy luộc chạy được nông sản máy covid bạn lực khu miền tây pram để ti bạn xong cùng chơi khu bạn học tân cứu sinh ai chụp đẹp xưa bóng ôn dài dịch mấy kiếm chuỗi chất bên tên và xong ở quân bóng ôn để bàn trên châu rúm nhưng cái thả là ó hay bóng ôn phải chạy bàn cắt bàn chớn hay trong càng nghĩa xong chui cắt tới hay bờ cắt bàn dương nâng chạy đồng lệ nên ta bà bóng ôn miền linh ấy để tệ tôm tư nâng ca lụa bài tùm nướp ca để thả ai chui cái này dương bán xong bọt châu nâng nông cọng bọt dương bà dương miền cọng á chẳng ở nâng nông mà tận nâng dương bọt tả hướng lụa ấy và trong mà tận nó cũng bao hưởng AC motivation ấy bán bánh bao hay bao ta tẹt to hưởng lụa ấy để mẹ nát lại dây hưởng lụa và bên đây ta cứ dương phơi rương lụa nâng tay mà đòn chế đời xa đại phi bị liếc nhưng xong ai bong ôn do chất tục đại rương sầm mảnh phần tái vì miên ất tỷ pull một lời dương đừng ọc nía hồi dương ai vô biết tập ra mình chưa cầm lang bàn bóng ôn chân nam mưa khăn ông bà màn à tất nâng ạ rưu có khăn ông à tất nâng rưu có khăn ông khai nâng bóng ôn bàn tinh ấy khá ok và chân dân thư vơ ca nghe đừng ngọt nế nơi khăn ông à tất nâng bóng ôn bàn chùm nai lôi tới tinh ấy khá ok và bóng ôn khá quật tinh tử rên nơi khá quật tinh ai tha tinh là bóng pra và bông tật đau rưu gọi nơi khá quật tinh tên là bọn mà hộp mà chấm nuôn bà có ở đây khơi như mà hộp nước đây mưa thích chứng anh mong ai thật đam rồi mốt rồi có xây trở tiệt bọn bọn mưa tới hỏi bọn bọn xua luôn anh ta ta hết à với bán chỉ dưỡng tên là bọn thằng ngon ta kể thơ still ấy mà lời dương bọn dưa lấy ta nè lụa nâng à quạt pra giúp ta xa ấy đài tiến chất dương ở tình nế dương chắp đám sài mà bị khăn khổ mình chứ cái đó dương do à cầm nít mấy mà chầm luôn thôi mấy con tay dương thử do à bị khăn khổ mà vĩnh thà hết ấy ban chỉ dương tinh là bo đại dương lọt tinh chân dương ai mưa đời xa sờ máy ở lấy ní cứ dương chắp đám vì phịa mòn vì phịa tha chồng anh mấy thử tinh là bo nắng sốc sốc mấy cái thử tinh và hai chi kim miên là biết là bóp giúp tờ sa ấy đây là o khắng ấy tạm mười chấm sao chi đeo gỗ là giúp tờ sa à tịnh nịnh nơi bị khói ca tinh bao dương mình chả cái đó và bị phú ớt miên hai pal ấy để dương thể tên nhỉ chỉ cá bất miên là bao mà chỉ luôn để sao bị chạm bạch bật bong khơi là bao mà chùm luôn đối ở sai chạm bạch tế còn tái dương bàn tình vỉa ok chân người chăm chăm ai bong bôn sao chi đeo bình chân làng quýnh để sa là bong mớ hãy chặt đam tam mơ pi ở rương năng là hốt và chứng best practice riêng nơi để tránh nick trong sông lướt tạm môi năng ba này và best practice nó miền đây tha riêng miền net lock thôi chứng á đây cũng nhom luôn ấy ở toàn bàn phơi miền tên đấy còn tha bàn sừng cây khác tại ở toàn bàn đặt cụt quý hỏi bị cha là ná từ lơi giúp từ sát ấy để kết phơi mà lơi dướng phơi ở dương nước từ tinh bạc kỳ phải giúp tôi xác ấy khác cứ dương do sao chiều màu chẳng bóng ôn ạ bằng cái lại nhưng tới hệ nhóm xong cơ thể đại sao phê lý của mọi hùa ngái nhóm xong chạy tè mùi giúp tôi xác bằng năng ba này và cứ thả bạch practice rồi coi giúp tôi xác mũi đá cầm rõ miên nẹ phơ tà lọc thôi khỏi và ta hẹt ấy bàn chị nhóm sốc sốc tự tính là bỏ nâng ta đích nhóm mọi ngày cho hiến vẹ trở nên bên tên đời xa ca sai bình đấy chỉ cam bóc cái mưa tơi tùm nón phong hay đang đời xa khi ông chọn dẹp phong và đây dừng mưa pi rồi biếp kê nhà email mà dừng cái dừng tơi bị phịa tơi lớp phịa môi bọc kề ok bóng ôn chân ở nhóm cái thai dừng này dây mình ơi chân xong chạy rồng lên nơi cái hai tháp best practice môi rồi có giúp tơi sát môi và đang cho ba
សូមអរគុណបងប្អូនទាំងអស់គ្នាហើយខ្ញុំគិតថាយើងនឹងលើកយកប្រធានបទសេលនេះទៅចែកគ្នាតទៅទៀតអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងអង្គុយមើលពីអ្នកលោកគ្រូសង្ហាហើយបងប្អូនអាចប្រផុសមកដែរថាអតីតក្រោយចង់និយាយពីអីហើយខ្ញុំនឹងយកការប្រផុសហ្នឹងដើម្បីយកមកមើលថាតើបងប្អូនចង់ជជែកពីរឿងប្រធានបទអីបាទអាចសេលដដែលប៉ុន្តែតកតងទៅលើស្អីមួយចំណុចអីមួយប៉ិតប្រកបព្រោះយប់ហ្នឹងយើងលើកមកច្រើនចំណុចដែរ bây giờ trong đốt lên tầm chấm nói gì là mấy ông việc lắm sớm ép ngày bột khỏi tiền bà xong ô quân bà bát ô quân chân bà là cụ cầm ươn bà hai bông quân sớm mấy nó khơi lực này toàn ô chất đấy vào ngày mách bỏng bà để chung bao mùi này tí cho bỏng chừng bà xong xong bao sớm lấy bông bà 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 để xa tay phê và lia bà bông bông xong bao sớm lấy bà bọc sớm lấy bông bông sớm mấy đã toàn bao sớm lấy bông bằng អរចាជំរាបសួរចាអីខ្ញុំមានកំណត់ដែលថាកំណត់ហ្នឹងយូរហើយប៉ិនចង់ចែករំលែកទៅបងប្អូនដែលថាក្នុងស្ថានភាពហ្នឹងអាជីវកម្មខ្លះយើងលួតបានទេអញ្ចឹងយើងផ្ដើមការរៀនសូត្រវិញខ្ញុំសម្លឹងឃើញវគ្គលោកគ្រូហូមឌូខេសិនហ្នឹងមានវគ្គហិរញ្ញវត្ថុផ្នែកការវិនិយោគឆ្នៃទ្រព្យឆ្នៃបំណុលសូមបងប្អូនជួយ ពេលដែលយើងតម្រូវអតីតជនយើងដឹងសុខទុក្ខគាត់ហើយយើងដឹងថាគាត់ខ្វះអីត្រូវការអីអញ្ចឹងយើងងាកទៅខាងការឆ្នៃទ្រព្យឬក៏ឆ្នៃគេហៅថាចេះប្រើបំណុលឬក៏ចេះឆ្នៃទ្រព្យហ្នឹងប៉ុន្តែបើអត់ទាន់មានចំណេះដឹងទេចុះរៀននៅក្នុងហូបដូខេសិនសិនវគ្គផ្នែកហិរញ្ញវត្ថុលោកគ្រូងាយជូខ្ញុំចង់ជម្រាបបងប្អូនប៉ុណ្ណឹងពួកអីយើងកុំអោយខាត់ពេលវេលាពួកអីយើងត្រូវចេះមើល បញ្ហានៅក្នុងឱកាសកុំអោយអង្គុយតែណែដល់អញ្ចឹងយើងអភិវឌ្ឍសមត្ថភាពខាងក្នុងសិនយើងដើម្បីឆ្នៃទ្រព្យដែលថាទ្រព្យយើងមានហើយប៉ុន្តែយើងអត់ចេះឆ្នៃសូមអរគុណលោកគ្រូអរគុណច្រើនអរគុណច្រើនណាស់បងសមេតបានជួយលក់បន្តទៀតណានេះជាយុទ្ធសាស្ត្រមួយណាជាយុទ្ធសាស្ត្រមួយនៅពេលដែលបងប្អូនធ្វើឲ្យមនុស្សម្នាក់ពេញចិត្តអតិជនម្នាក់ពេញចិត្ត ហើយអតិជនម្នាក់នឹងទៀតគាត់ព្យាយាមនិយាយល្អពីក្រុមហ៊ុនបងប្អូននេះហើយជាយុទ្ធសាស្ត្រលក់ល្អមែនតើមានន័យថាគុណតម្លៃក្រុមហ៊ុនបងប្អូនគឺកាន់តែខ្លាំងកាន់តែគេពេញចិត្តមានអារម្មណ៍ថាគាត់មិនបាច់ចាំមកផ្សាយទេគឺមានអ្នកជួយផ្សាយដោយសារតែយើងមានគុណតម្លៃពីគុណភាពពិតប្រាកដរបស់ក្រុមហ៊ុនរបស់យើងណាបងប្អូនហើយអរគុណណាស់សម្រាប់រីករាយនេះហើយខ្ញុំជឿជាក់ថាដូចខ្ញុំបច្ចេកទេសទៀតថាដូចលោកគ្រូកំបឿន
bật cọt, bật bị sao bật bật cọt, mũi tiết cứ dừng chơi dừng mình làm bài trâu mò bắt đầu chụp bàn, bàn bóng ổn. Tại ở đây là sầm khán nó cứ hai đập bật bị sao chạy sai bật bật cọt mình tiền. Tại bây giờ bóng ổn dễ chơi mò bóng ổn bạn mạnh luôn mạnh ấy mạnh và cho mộc mạnh như hai chỉ bành hà. Chẳng cứ khán ông chầm nóng đập ram sầm núa, khán ông trong cái nắp cục đồng hồ như thế sân người mưa tha tá ở đây tới đây chỉ chụp mạnh ăn thịt hiệp, đôi chưa miên chụp nó chạy to lương. Lúc hai tia lôi ở bàn thơm mấy chút sát thơm mấy tầm ở tia lôi bàn và có cái đó bất sức thật hiệp ạ thì mới dừng vì việc xa như thế thà thà bột cáo của đời dồn thêm bọn ấy là mình chạy trình nghiệp bàn hai đời xa tại bây bình liên lực bàm tí hói bàn chẳng có xôn học quân lực của cầm ươn này mình là cầm đất đuôi đa mình không cảm thấy đi hai bọn tập hôn được ốc đại bàn chơi chỗ luôn lại ốc bị chật bị cái hai nhóm chơi chạy thà bí bà sắc đá nước sắc đá hư bóng ôn được tốt ba nước chấm nét đăng căn áp sao từ tôi ban được bắt sau là bây giờ các anh bắt đấy tham ban mong muốn tổ tiết là bây giờ rich brown đã học nia được trong thời máy covid này bạn trong một số chuyên bộ mong muốn được học chụp bật đèn tại sẽ đây sắp đây chấm brown chụp tay nâng sẽ đây sắp chấm brown hơi ở rich brown đã học nia được trong mong muốn bạn số mong muốn tràn bạn số bạn số mong muốn tập trung បាទជម្រាបលាលោកគ្រូអរគុណបាទជម្រាបលាលោកគ្រូសុខសប្បាយជម្រាបលាទាំងអស់គ្នាបាទជម្រាបលាលោកគ្រូបាទជម្រាបលាលោកគ្រូអរគុណលោកគ្រូបាទអរគុណបាទ